Pamiarsa, sajeroning kawéntenan pasraman ring désa adat dahat kabuatang majeng para yowana miwah krama. Makudang parikrama sané kamargiang ring pasraman pinaka pangupaya antuk nincapang rasa éling saha pangruwuh indik adat istiadat. Parindikan punika kabaosang olih pangurati adat seni budaya Putu Sarjana. Paiketanipun nyanggra becik ring sajeroning pamargi sané kamedalang olih Gubernur Koster, utamanipun antuk nglestariang désa adat. Sakadi Perda Nomor 4 warsa 2019 indik désa adat pinaka silih tunggil kasumekenan Gubernur Wayan Koster antuk nglestariang saha ngutamayang adat budaya miwah agama. Malarapan Perda inucap, sida ngicénin panyayub hukum sajeroning pamargin désa adat. Sajeroning pangupaya olih Gubernur Koster, mangda kamargiang komprehensif malarapan kaderisasi pelestarian désa adat. Putu Sarjana sané sapisanan pinaka akademisi Unhi ngélingang majeng samian krama adat, utamanipun majeng para yowana, mangda masikian antuk nglestariang désa adat, manutin kawéntenan makudang kawijakan. Pungkuran pawangunan pasraman remaja dahat kabuatang majeng para krama miwah para yowana antuk nangiang rasa éling miwah nincapang pangruhan sané pinaka panglantur adat kapungkur wekas. Makudang utsaha sané sampun kalaksanayang luiré, nangiang rasa éling majeng pendidikan, panyarengan para yowana ring makudang parikrama, nincapang pangruhan nambakin ring sajeroning parilaksana kaon wiadin narkoba majeng para yowana. Melalui seni, mereka bisa berkiprah untuk meningkatkan sebuah, apa, kompetensi tentang bagaimana dia mewarisi budaya seni. Melalui budaya, dia bisa mewarisi berbagai aspek-aspek budaya yang ditinggalkan oleh para Putu Sarjana ngwewehin parindikan inucap kakawitin saking widang pendidikan utawi program studi sané kadasarin antuk budaya miwah seni. Malarapan panglimbakan seni budaya, kaaptiang sida nincapang kawagedanipun sasida pinaka panglantur seni miwah budaya Bali. Sufiatna, Bali TV.